Kini viral di sosial media menyebutkan bahwa kecelakaan pesawat Azerbaijan Airlines yang terjadi Rabu kemarin terjadi akibat ditembak peluru. Sebagian ada juga yang mengatakan karena pesawat menabrak gerombolan burung. Spekulasi ditembak peluru ini muncul setelah video bekas lubang-lubang di tubuh pesawat, mirip bekas tembakan, beredar di sosial media. Wakil Perdana Menteri Kazakhstan, Kanat Bozumbayev, pada Rabu 25 Desember menyatakan, saat ini penyelidikan atas penyebab kecelakaan pesawat penumpang Azerbaijan Airlines, AZAL, masih dilakukan.